Dai Giorgio! Bravo Gian! Dai, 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 bravo! Mi cade il piedino! Dai! Dai dietro! Dai dietro! Dai dietro, bravo! giocano bene, giocano bene, gioca tutto di prima, tocca tutte e due volte la balla Carrots l'ho raggiunto, si ma adesso dobbiamo segnare Non è valore aggiunto, è imposta Dai Gianni, dai batteria Ma la barriera però è un po' vicina o sbaglio? Distanza! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Erano la metà Dai che ce l'hai Gianni Dai Gianni C'è, c'è Bravo Gianni Bravissimo Bravo Gianni Buongiorno mia domanda è che non l'hai acceso stamattina quando hai scusciuto il carro Ramiro, tanto vieni Ramiro, che domande fai, sono tuoi e sono miei non gridare Ramiro, 100 euro qua Camera man, non ti distrarre Eh sì Lui fa, riprende, tu fai le interviste a fine partita Dai Joe Vai ragazzi che state giocando bene Accorcia però, accorcia, accorcia Accorcia Ma sono messi bene in campo, sono ordinati Uno, non due Lunga Vai Giorgio Dai Sam Dai Sam Allarvi Due Occhio Vieni Vieni vicino Un po' più piano Bravi raga Bravo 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 Macce Macce taglia i capelli che va bene Devo chiudere Vieni Marte Eccolo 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 Oh Palo No Scurricion Non è niente È un'altra cosa Non è niente E' un'altra cosa Strangolo E' un'altra cosa Per me amico E' un'altra cosa Per te Per te Per te No E' un'altra cosa Lui Grazie.